Tahia, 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 kia hemo a te kākoakoa, ke herea te kawau korokī, e tātaki mai ana ki roto tana pū, koro, koro, whai karo. He kuaka, he kuaka ka mārangaranga, e kotahi te manu e rere tau ki te tahuna, tau atu, tau atu, tau atu, ā, ko koutou tēnā kua tau mai nei tēnei pō, ā, tēnei rā. Piki mai rā, kake mai rā, homai te waiora ki ahau e tū te hoa ana te moe a te kuia. I te pō, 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 ko wai rā i raro ai? Pāpakitu ana ngā tai ki te reinga, ka pō, ka ao, ka ea, ka awatea, a tihei mauri ora.